Est-ce que les kinés et les dentaires peuvent travailler ensemble, quoi? Exactement. Alors, c'est pas que je pense, c'est que je suis persuadée que la prise en charge correcte et adéquate d'un patient bruxiste, ça va être une prise en charge multidisciplinaire. Et voilà, une pathologie qui est multifactorielle, qui prend en lien un aspect psychologique, qui peut voilà, entraîner des contractions musculaires, de l'usure au niveau des dents. Pour moi, c'est essentiel qu'il y ait plusieurs professionnels de santé.